verður greitt atkvæði þessar samþykkt og breytingartillögur. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Elsa Hrafnhildur Jóhann. Forseti, kæra borgarstjórn. Nú hefst seinni umræða nýja samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. En samkvæmt ákvæðum 18. grein sveitarstjórnarlaga þurfa samþykktir stjórn og fundarsköp tvær umræður í sveitarstjórn. Fyrri umræða samþykktina fór fram á fundi borgarstjórnar 21. maí síðastliðin og samþykkti borgarstjórn samhljóða vísa samþykktin til seinni umræðu. Eins og fram kom við fyrri umræðu ný samþykkt gerð í samræmi við áskilnað nýrra sveitarstjórnarlaga en í þeim kemur meðal annars fram að gera skuli sérstaka samþykktir stjórn og stjórnsýslu sveitarfélagsins og meðferð þeirra málefna sem sveitarfélagi annast. Fyrirliggjandi tillaga að nýrri samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar byggir á í megin stefnu á fyrirmynd ráðuneytisins svo sem ný sveitarstjórnarlög gera ráð fyrir. Hún byggir einnig á ákvæðum í gildandi samþykkt varðandi fundarsköp borgarstjórnar svo sem varðandi ræðutíma og andsvör. Tillagan var unnin á vettfangi forsætisnefndar síðastliðna mánuði og hefur verið tekin fyrir á mörgum fundum á þeim vettfangi frá því í janúarmánuði. Hún hefur einnig verið kynnt í stjórnkerfisnefnd auk þess sem borgarlögmaður og fjármálaskrifstofa hafa yfirfarið tillöguna. Að viðbættum þeim atriðum sem leiða má beint til nýrra laga hefur forsætisnefnd tekið til endurskoðunar ýmis atriði varðandi störf nefndarinnar á fundi borgarstjórnar. Er skert á hlutverki nefndarinnar við undirbúning borgarstjórnarfunda, gerðir tillaga að breytingu á ræðutíma á þann hátt að borgarfulltrúa megi tala þrisvar við hverja umræðumáls auk þess sem heimild til andsvara hefur verið rýmkuð. Við fyrri umræðu samþykktina kom fram spurning frá borgarfulltrúa Degi B. Eggertssyni heimildir borgarráðs samkvæmt nýjum sveitarstjórnarlögum til afgreiðslu minniháttar breytingar á fjárhagsáætlun án staðfestingar borgarstjórnar. Í ljósi þess að álita efnið hefur verið skoðað hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga er ekki lagt til að samþykktinni verði breytt á þessari stundu heldur leggja til afmarkaða breytingar sem varða efnið þegar niðurstaða liggur fyrir. Með útsendum gögnum fyrir þennan fund var greinagerð þær breytingatillögur sem kynntar voru við fyrir umræðu. Þar má helst nefna grein sem varða hlutverk og skipan forsætisnefndar en eina breytingin á greininni frá gildandi samþykkt varðandi aðkomu nefndarinnar til starfsemi umboðsmanns borgarbúa samkvæmt 5. tölulið. Tölusetningar, greina og tilvísanir hafa verið lagferðar í skjalinu til samræmis við aðra breytingar án þess að gerð hafi verið grein fyrir þeim sérstaklega. Orðalagsbreyting var gerð á ákvæði ræðutíma sem varða ræðu borgarstjóra til skýringar. Ekki efnislega breytingu að ræða. Að lokum vil ég vekja sérstaklega athygli á ákvæði 85. greinar sem fjallar almenna atkvæðagreiðslu að frumkvæði íbúa. En þar hefur verið tekið svo ákvörðun að leggja til að ef 20% þeirra sem kosningarrétt eiga í sveitarfélagi óska almennra atkvæðagreiðslu skuli Reykjavíkurborg verða við þeim innan árs frá því að slík ósk berst. Í byrjun þessa árs tók gildi reglugerð undirskrifta safnanir vegna almennra atkvæðagreiðsla samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Lagt hefur verið til að borgarstjórn setji sér jafnframt reglur framkvæmt slíkra atkvæðagreiðsla og gildistöku fyrsta málsgreinar
frestað þar til slíkar reglur hafa verið settar. Stemt að því að unnt verði að leggja tillögu að slíkum reglum fyrir strax að sumarleyfi borgarstjórnar eða byrjun haust, næstkomandi hausts. Og þá legg ég því til að borgarstjórn samþykki framlagða tillögu að nýrri samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundasköp borgarstjórnar. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrú Elsa Hrafnildur Jóma lokið máli sínu og þá tekur við borgarfulltrú Júlíus Vífill Ingvarsson. Forseti borgarstjórn, ég ætla ekki að lengja þessu umræðu. Hún fór á nokkur reyti fram á síðasta fundi borgarstjórnar þar sem þetta var til umræðu. Ég vil bara þakka borgarfulltrúanum Elsu Jóman fyrir hennar störfa þessu og koma þessu af stað og hérna leggja þetta fram. Ég hef nú stundum sagt það og ég kannski minnist á það hér að mér hefur oft fundist að svona fundarsköp okkar hér í borgarstjórn séu fullþröng. Ég þess vegna var ánægð með það að úttektar nefndin sem að skilaði til okkar skýrslu var með sömu hugleiðingar að við gætum hist oftar, getum talað meira og getum opnað meira okkar fundar dagskrá og kannski leift meira af óvæntum hlutum að gerast hér í borgarstjórn heldur en gert er núna. Og kannski er ástæðin fyrir því að þetta er svona þröngt og þungt að almennt koma aldrei borgarfulltrúar hér eða það er algjör undantekning að borgarfulltrúar komi hér á pallana og fylgjast með því sem að við erum að segja. Að því fyrir þá sem að sjá þetta utanfrá er þetta nú heldur óspennandi umræða. En það er hvorki staðinni stund að fara að taka það upp hér og nú. Ég kom hérna bara upp til þess að þakka fyrir og segja það að ég stið og við stiðjum þessar samþykktur og þessar breytingar. Þá hefur borgarfulltrú Júlíus Vífill Ingvarsson lokið máli sínu. Ekki hafa aðrir borgarfulltrúar hvatt sér hljós undir þessum lið og göngum við því til atkvæðagreiðslu. Fyrst mun ég bera upp breytingartillögur sem að lagða voru fram á síðasta fundi borgarstjórnar við þá samþykkt sem að hérna send var út. Og fyrsta breytingartillaga var að bæta við, ég skal les bara breytingartillöguna eins og hún er hér. Í upphaflegri útgáfu nýrri samþykkt hefur þáverandi 12. grein núgildandi samþykktar hlutverk forsætisnefndar dottið út í endanlegri útgáfu. Lagt er til að við bætist í sjötta kafla sem fjallar fastanefndir ráð og stjórnir aðrar en borgarráð, 50. grein sem hljómar svo forsætisnefnd og síðan greinin birt eins og fólk hefur fyrir frama sig með 8 töluliðum og nokkrum málsgreinum. Þeir sem að samþykja vilja að bæta við nýrri 50. grein forsætisnefnd gefi merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er það önnur breytingartillaga. Gerðir tillagað orðalagsbreytingu í 2003. grein varðandi ræðutíma til þess að skýra reglur vegna málfrelsis borgarstjóra. Greinin hljómar nú svona. Við umræðu málsakvæmt 4. tölulið annara málsgreinar 10. greinar má ræðutími vera alltaf 20 mínútur. Ræðutími í seinni ræðum má vera alltaf 10 mínútur. Hið sama gildir seinni ræður borgarstjóra en greinin verður svohljóðandi. Við umræðum mál, samkvæmt 4. tölulið annara málsgreinar 10. greinar má ræðutími vera alltaf 20 mínútur, ræðutími í seinni ræðum má vera alltaf 10 mínútur, í sama gildir ræður borgarstjóra. Það fellur út orðið seinni. Þeir sem samþykkja vilja þessa breytingartillögu gefi merki, það samþykkt samhljóða. Þá gerð þriðja breytingartillaga. Gerði tillagað breytingu á 52. grein varðandi kynjahlutfall við hlutfallskosningar. Lagt til að önnur málsgrein falli út í heildsinni en hún eftirfarandi.
Ef ekki kosið hlutfallskostningu til nefndar samanber fyrstu málsgrein 43. greinar sveitastjórnarlaga, skal borgarstjórn gæta þess að fullnægja kröfum kynjahlutfall samkvæmt öðrum tölulið 44. greinar laganna við skipun í viðkomandi nefnd. Þessi málsgrein er lagt til að hún falli út í þar sem kynjahlutfallið tryggt í annarri grein í samþykktunum. Þeir sem að samþykja vilja þessa breytingu gefi merki, það samþykkt samhljóða. Og síðan lögð til eftirfarandi breyting á 85. grein almenna atkvæðagreiðslu og frumkvæði íbúa. Greinin hljómar nú svo. Ef 25% þeirra sem kosningarétt eiga í sveitarfélagi óska almennrar atkvæðagreiðslu samkvæmt 108. grein sveitarstjórnarlaga skal sveitarstjórn verða við því innan árs frá því að slík ósk berst. Lagt til að greinin verði svohljóðandi. Verður 20% þeirra sem kosningarétt eiga í sveitarfélagi óska almennrar atkvæðagreiðslu samkvæmt 108. grein sveitarstjórnarlaga skal sveitarstjórn verða við því innan árs frá því að slík ósk berst. Framkvæmd undirskriftasöfnunar, hlutverk sveitarstjórna og framkvæmd almennrar atkvæðagreiðslu fer samkvæmt 107. grein og 108. grein sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011. Gildistöku fyrstu málskunnar þó frestað þar til borgarstjórn hefur sett reglur framkvæmd slíkra atkvæðagreiðslna á grundvelli reglugerðar innanríkisráðuneytisins málsmeðferð varðandi undirskriftasöfnun vegna óska almenna atkvæðagreiðslu samkvæmt 107. grein sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011. Þeir sem að samþykkja vilja þessa breytingu og þetta gildistöku ákvæði gefi merki. Það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá höfum við samþykkt fjórar breytingatillögur við þær samþykktir sem að fyrir liggja stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Þeir sem að samþykkja vilja samþykktirnar í heildsinni með áorðnum breytingum gefi merki. Þær eru samþykktar samhljóða og þær taka gildi nú. Eftir staðfestingu, já, ráðuneytisins og verður þá kynnt. En þá höfum við lokið þessum lið á dagskrá borgarstjórnar og samþykkt nýjar samþykktir störf borgarstjórnar og fundarskrá.